Bonzour Richard Arnaud. E sa fer pre 2 an, preske 2 an, ki ou ti zwenn ou adverser, ou ti gagn bate ar li an final. E ki ou santiman zordi, ki ou trouve, ki ou analiz sa konba ozordi la? Ben, sa montre mwa, anfin, sa demontre mwa ki mo kapav fer ankor mie, ki mo kapav fer ankor plis, parski 2 an de sela, mo ti perdi kont sa mem adverser la. Ben, zordi, mo prouve ki mo kapav bat li kler, ben, mo fer sa mo bizin fer, mo fer travay la, gras a konsey bann antrener ki ed mwa boukou. E mintnan, kouma ou kone, ou prosin adverser, se le Ris. E mo panse ou'nn gagn lokazion trouv li kanmem pa boukou, e enn analize, e kouma ou pou pran sa konba la? Ben, mwa, mo pran li pozitif ek tou, anfin, ek tou konsantrasion, parski tou adverser ki vinn la, tou se adverser, tou kalite ki vinn la, tou bon boxer ki vinn la, be, mwa osi, mo fer enn parti ladan, be, ki le meyer gagn, mo pou al manz ar li, mo pou al donn mwa 100 %, we.